Иҟоуп апрезидент иқәҵара, аиааира мшы 25 шықәса ахыҵра азын аҽазыҟаҵара. Убри инақәыршәаны, ҳара ақалақьқәа, араионқәа зегьы ицқьаны аҭыԥ ақәҵара азыҳәан ус иҳаӡбеит. Ақалақь аҿы иҟоу, ҳара ҳахь иаҵанакуа ақалақь, нас уажә ара иҟоуп республикантәи аорганизациақәа, иара ақалақь атәқәа зегьы ирыдҵоуп дара, ақалақь шаны, хәҭа-хәҭала ишаны, доусы иара ихәҭа имоуп, убри иара дахылаԥшлароуп. Уи, нас, уи амш, аиааира амш ашьҭахь инҳажьӡом, уи ус инхоит дара ирыдны. Уажәы знык ус иҟаҳҵароуп, зегь ҳаидгыланы, иара ақалақь зегь рыцқьаны, нас доусы ихәҭоу дахылаԥшлон. Убри инақәыршәаны ари, нас, уажәшьҭа ҩымз раҟара ҵуеит ҳаҿижьҭеи зхәаша. Абас ҳҭыҵуеит џьара-џьара ашколқәа, нас уи ианалгалак, арҵара асааҭқәа ианрылгалак ашьҭахь, урҭгьы ҭыҵуеит, иахьҭыҵқәаз ыҟоуп, уажәы Пушкин имҩаҿы уа ус руеит, егьирахь ус ахьыруқәоу ыҟоуп. Егьыс еиҳарак ақалақь аусзуҩцәа роуп, иара ақалақь администрациа, амупқәа иамоу, абарҭ зегьы аус руеит.